deildaliði heimamanna í ævintýralegum leik sem að verður heimamönnum sjálfsagt minnistæður lengi og hann var fyrir margt athygliverður þessi leikur, sérstaklega þó kannski það að tvíburarnir, Arnar og Bjarki Gunnlaugssynir léku þarna sinn fyrsta leik fyrir Íslandsmeistarana í langan tíma. Nýju völlur þeirra Bolvíkinga heitir Skeiðsvöllur og eftir vígsluathöfn heilsuðu leikmenn Skagamanna upp á heiðursgestina og fengu hér afhenda veifu ungmennafélags Bolungavíkur. Og heimamenn fjölmenntu að sjálfsögðu á stórleikinn og þeir fengu eitthvað fyrir sinn snúð því það er óhætt að segja að heimamenn hafi virkilega byrjað leikinn vel. Hér kemur Stefán Andrésson heim í 1-0 með glæsilegu skoti. Aldeilis óvænt staða utan deildarliðsins gegn Íslandsmeisturum síðustu 3 ára sem eru þar að ekki á góðri leið með að tryggja sér titilinn 4 árið í röð. Og meira að segja markvörðurinn Magnús Pálmi Örnólfsson kominn fram á miðju að fagna. En gleði heimamanna stóð þó kannski ekki lengi því skagahraðalistin fór í gang. Og hér skorar Bjarki Gunnlaugsson, fyrsta mark sitt fyrir skagamenn í nokkur ár. En leikurinn var merkilegur einnig fyrir þær sækir að hann og tvíbrabróðir hans Arnar léku fyrsta leik sinn fyrir skagamenn í langa tíð. Hér er Bjarki aftur á ferðinni með sendingu á Bjarka bróður sinn sem skorar. Bjarki skoraði 3 mörk í leiknum en Arnar 2. En markahæsti maður skagamanna í leiknum var jaxlinn Ólafur Þórðarson sem er meðal markahæstu leikmanna fyrstu deildar. Hér skoraði hann 1 af 5 mörkum sínum í þessum leik. Og hér er annað marka hans í uppsiglingu og hvorugt er af ljótari gerðinni. En lokastaðan í þessum leik varð svo að skagamenn sigruðu með 23 mörkum gegn 3 í bráðskemmtilegum og fjörugum leik eins og tölurnar gefa til kynna. Og áhorfendur fengu svo sannarlega eitthvað fyrir sinn snúð. En eftir leikinn þáðu skagamenn síðan veitingar hjá heimamönnum.